Assalamualaikum Pak Haji, selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Say hi to the New York people. Hi New York. Ini makannya bukan di traktir Pak Mehmet, tapi di traktir sama Dewa 19 Super Apps. Aplikasi karaoke, tangannya. Oh ya, tofu. Awas bang. Sapinya masih muda udah Masih ABG ya, sapi ABG. Assalamualaikum guys, selamat pagi, selamat pagi, semangat pagi. Bose hadir ke kotamu, kota istimewa Yogyakarta. Bismillah OTW bersama Mehmet SBY dan 50 Cent. Efek industri musik sepi. 50 Cent subuh-subuh bangun ganti profesi kawal Bose guys. Ini kamu naik batik ya. Nanti Bismillah wis. Alhamdulillah guys, bandara lagi, ngejob lagi. Jogja bersama Mehmet SBY dan Bose. Ya, Pak Pian, makasih ya Pak Pian. Ya. Pak Mehmet, check in tiket Bose ya Pak? Ya. Jogja langsung ya? Mau ke Jogja. Ahmad Ben biasa ya. Ahmad Ben. Alhamdulillah guys, cuaca pagi cerah, seger, sangat seger sekali pagi ini guys. Bose gatel kalau ada jati guys. Menyempatkan sarapan kuliner di bandara guys. Soto Lamongan. Mineral guys, di iklan gratis wis. Gresik nggak ada ceringnya, belum dicering mineral. Ya. Aja nengok di TV. Laris guys, laris. 1, 2, 3. Yes, wes. Hai. Tapi daripada mau dipisah-pisah mending dikumpul loh. Assalamualaikum Pak Haji, selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Dalam berita bolos dalam berita. Sudah dalam Jadi mulus itu jenengmu asli. jeneng asli Mas. Iya, warisan istimewa. Sudah meninggal.
Enggak on. Cek squad. Sitik-sitik tipis-tipis. Jogja. Yogyakarta guys. Please make it quick guys, please make it quick. Hendra, ini Mas Dani, sama di Amerika nggak tahu kali. Hi to the New York people. Hi New York. Aku pengen dua. Ya, Alhamdulillah mendarat dengan selamat Yogyakarta. Guys, Mas Yoyo sudah di Jogja, guys. Mas Yoyo, wes. Pak Mehmet juga udah sampai Jogja. Alhamdulillah, perjalanan lancar ya Pak ya? Lancar alhamdulillah. Yang belum sampai Mas Andra sama Mas Thomas ya? Mas Thomas, Mas Stephen Santoso. Stephen Santoso. Pak Kusuk. Selisih 1 jam ya? Selisih Paling 1 bentar jam. lagi datang ya Pak ya? Oke. Ini sesaat lagi soundcheck ya Pak ya? Habis ini. Habis ini soundcheck. Bosnya sudah aman ya di kamar? Oke. Lagi istirahat dulu, habis itu soundcheck. Oke, makasih ya Pak ya. Cerang-cering Pak. Hai, saya Yoyo dari Ahmad Band. Sekarang saya sudah ada di Yogyakarta dan siap untuk tampil di latihan Pesta Pora nanti malam. Jadi sampai ketemu di Asa Akasa. Oke. Sip. Oke. Terima kasih Mas Yoyo. Sama-sama. Ahmad Band guys, Ahmad Band. Thomas. Kopernya tembus pandang. Kopernya gokil. Saya pakai. Ini biasanya saya bawa pembantu, jadi kelihatan nih. Halo Mas Stephen, selamat datang di Jogja. Siap. Alhamdulillah baik, sehat. Selisih sejam lah, sejaman. Pesawat jam 7 tadi. Ya, Mas Yoyo juga udah sampai. Iya. Monggo. Haji, assalamualaikum. Guys. Perjalanan lancar. Alhamdulillah. Tapi banyak ini ya perbaikan jalan ya menuju ke sini. Di Bandara di Kulon Progo. Oh, tak kirain di langitnya ada perbaikan jalan. Enggak. Ini rumahmu ya ini ya? Bukan. Rumahnya Ahmad Dhani. Melati. Tandanya mau bulan madu malam ini. Sama. Halo Kak Fari, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Rumahnya enak sekali ya? Iya, silakan dinikmati. Udah dimasakin apa? Nanti banyak tinggal pilih menunya di bawah. Baik. Bukan rawon ya? Rawon. Halo Mas. Salam kenal, baik sama Mas. Duo manajer. Ganda putra Mehmet SBY dengan Krusovik. Ganda putranya RCM ini guys. Halo semuanya.
halo semuanya. Kita semua sudah ada di Jogja dan nanti malam kita akan main Ahmad Band. Ahmad Band. Di Akasha. Nanti malam kita jumpa. Jam 8.15 malam. Jadi kalian Di datang dulu acara sebelumnya. latihan pesta pora. Nonton ya. Oke, nonton ya nanti malam. Terima kasih banyak. Selamat beristirahat sejenak, Mas. Ya, Kita semua di malam. Mas. Kamu lagi ini. Udah di kamar. Yang Jackson siapa? Ayo. Kamu Jackson. Sekarang cari makan. Iya. Mantap. Iya ya. Pakai dua. Buat lalap. Ini 50 cent mana? 50 cent harus kalau ini. Iya. Ini efek industri sepi, jadi dia kawal Mas Andra dan Ahmad Band. Dia di bawah, Kak. Cent nyambi guys, 50 Cent nyambi guys. Ganda putra dari RCM guys. Pak Krus dan Pak Mehmet. Mehmet Sanjaya dan Pak Krus Gideon. Ini bulu tangkis. Gideon dan Sanjaya. Gak ada open air bener-bener karena mereka promotornya kepingin dapat view ini apa Prambanannya, candi Prambanannya. Jadi ya deg-degan. Ini juga gitu kan, intimate, open air. Bagus memang. Bagus. Open. Ayo. Sik, nani yo. Mas Yoyo Pak Mehmet ini. Oh iya. Coming from Aku lihat dulu ya, lakoni menangke. bahasa sih. Nututi lagi Jackson nih. Nututi. Apa ya? Apa bahasa sih? Tadi Selamat ngomong bahasa Jawa di grup nggak ada yang bales sih. Iso balesin lu Siti jarene. Tahu nggak artinya Siti? Itu emang lu yang nulis tuh? Kon gak kesel tak kok. Usaha itu kan. Orang Sunda ngomong Jawa. Siti jadi Papa Liut. Kalau dia kan udah les dulu. Dulu tau ya. Siti jarene. Tak dikte ku per huruf iku mau. Iya. Ayo sekarang cari makanan. Soundcheck, OTW soundcheck, siap-siap. Yang itu bisa dipanggil. Wis, Pak Mehmet wis. Koordinasi dalam hotel wis. Pak Mehmet wis. Soundcheck guys, wis. Disambut Jogja istimewa wis. Wah, Mas Dani ini, Mas. Mas Dani. aman, lagi istirahat. Pak Haji, soundcheck kita Pak Haji. Soundcheck. Lagunya kamu dengar nggak itu lagu siapa itu kira-kira? Papa. Iya. Belum desak nih lagunya. Assalamualaikum. When you
lagi. Tos dulu. Doain ya. Doain. Iya, amin. Tempatnya asik. Ipan. Pak Mehmet, soundcheck sudah berlangsung. Semoga nggak hujan ya, pawangnya semoga maknyus. Oke. Assalamualaikum. Gimana? Aman-aman aja Mas Ade? Asik ya. Semoga nggak hujan ya. Bonusku rokok dibawain hari ini. Oke, makasih ya Mas Ade ya. Selalu kasih beasiswa rokok. Emang operator yang jos dan baik. Kerja paling enak guys. Cuma mainan kayak gini, bayarannya 10 juta. Lanjut Mas Ade. Mas, aman? Sedang Mas, sedang diaman. Lagi ngarap apa ini? Apa? Lagi ngarap apa? Apa nongkrong-nongkrong aja? Setting lagi briefing untuk nanti masuk. Oke. Ya, Semoga lancar-lancar dan enjoy aman. ya. Insya Allah. Makasih ya Mas ya. Yes. Baladewa all best. Hah? Baladewa all best. Oke. Siap. Lanjut. Oke Mas. Terciduk guys, ada Guys Mania. Guys Mania dari mana? Guys Mania Demak. Guys Mania Demak. Sering nonton nggak? Sering loh, sering. Apa coba nama channelnya? Kalau Guys Mania. Guys Mania Ahmad ini dalam berita. Oh siap. Dari Demak ya, jauh-jauh nonton Ahmad Band. Ahmad Band. Legend. Lagu yang ditunggu apa guys? Distorsi. Jauh-jauh pengen nonton siapa? Ahmad Band kan banyak personil. Ya, Ahmad Dhani, Andra, ada Mas Steven, terus Oke. Mas Thomas, sama Mas Yoyo. Udah beli tiket belum nih? Udah. Iya, Guys Mania nggak boleh jebolan, nggak boleh gratisan ya toh. Mantap. Harus beli Guys tiket, Mania oke. mantap. ALDB dalam berita. Segmen favorit? Siapa yang favorit? Segar-segar dong. Segar-segar apa? Segar-segar dalam berita. Oke, gas, aman guys. Thank you Mas Mulus, aman dong. Oke. Guys Mania akhirnya ketemu Fahri, guys. Boleh. Yes, gas. Jauh-jauh loh dari Demak. Oh iya. Beli tiket. Demak. Kalau nggak beli tiket Guys Mania palsu. Oke, makasih guys. Thank you Mas. Dapat jatah preman hari ini dari Fahri, guys. Aku mau les aja. Saya biasa aja. Normal ya. Seger, dikit seger. Iya. Hari ini dapat jatah preman dari Kak Fahri, kemarin dari Agung. Wis uang makan utuh. Kulineran. Selesai soundcheck langsung soto Pak Soleh. Soto langganannya Bose ini guys. Soto Pak Soleh ya, di sini soto langganannya Bose ya. Tiap ke Jogja pasti makannya di soto Pak Soleh cabang manapun ya. Cabang manapun. Tapi sini sering ya. Sini sering. Paling sering ya. Kebetulan dekat sama hotel yang biasanya Bose nginep, hotel titik-titik ya. Oke. Ini selesai soundcheck langsung makan siang ya Pak Men? Ya, sampai makan siang, istirahat, nanti persiapan untuk nanti malam. Oke, makasih ya Pak Men. Teh panas, tawar. Es teh tawar Mas. Es teh tawar.
Es teh tawar. Es dulu deh. Aku es dulu. Pak Haji favoritnya paru. Paru. Tapi kayaknya enak yang semalam ya Pak Haji. Kriuk-kriuk ya. Ini masih basah ya. Lembek. Lembek ya. Becek cetek. Becek dalam berita. Ada paru kering. Becek dalam berita. Terus ada. Pak Mehmet aus terus. Haus. Aus makan. Kali ini makannya bukan ditraktir Pak Mehmet, tapi ditraktir sama dapat cering ya dari Dewa 19 Super Apps. Aplikasi karaoke bisa di-download di iPhone dan Android ya. Untuk iPhone monggo di-download di App Store dan Android Play Store ya. Murah meriah monggo. Gasmania jangan lupa di-download Dewa 19 Super Apps ya. Kali ini kita dapat cering untuk makan-makan di Jogja. Terima kasih Dewa 19 Super Apps. Aman ya Pak Met? Aman. Ada Kak Fari guys. Kak Fari kalau lupa lirik lagu atau nggak sempat latihan sama Dewa, Ahmad Band dan lain-lain, latihannya itu ya bisa karaoke sendiri ya. Di Dewa 19 Super Apps, aplikasi karaoke yang bisa di-download untuk Android atau iPhone. Kalau yang iPhone monggo di-download di App Store. Untuk yang Android di Play Store. Murah meriah. Kak Fari download belum? 2 kali ya. Oh, belum 2 kali. Setelah ini langsung ya? Langsung. Itu untuk latihan nyanyi ngebantu banget ya? Yang aplikasi karaoke itu. Udah ada liriknya kan Kak? Iya. Musiknya oke loh ya. Kak Fari emang buzzernya Dewa 19 Super Apps. Jangan lupa Ko Heri, Pak Indra ini Kak Fari dicering. Sun ya Kak ya? Sun. Nikmati soto Pak Soleh ala Pak Krusovik. Sambelnya Alias Pimpro. Sambelnya. Tinggal jeruknya ya. Jeruknya. Biar sambelnya udah, sekarang tinggal jeruknya. Tangannya. Yes. Wes. Oh ini aku. Jeruknya. Apa itu? Jeroan. Setelah itu Iso. dikecapin dikit. Dikecapin, Beda. Dicabein ini udah ada cukup. Iso otomatis disambelin. Bener, tinggal diaduk. Enak. Disambel halal berkah guys. Itu daging biasa. Ini iso. Soto ada dalam. Bukan, babat beda. Beda lagi. Ini iso. Iso apa? Hah? Iso apa kowe? Iso tuh ya tofu. Enak kan? Kak Fari, soto tanpa nasi. Tapi dengan lemak. Gak apa-apa, biar anget tubuhnya. Kak Fari kan sering kedinginan. Jadi makannya lemak-lemak. Beb, Siap. Kak Fari kan makannya lemak-lemak. Kataku karena Kak Fari sering kedinginan. Biar nggak dingin maksudnya nanti malam ya kan. Harus makannya lemak-lemak. Bener masuk akal. Kalau Pak Haji makannya sambel-sambel, nyambel-nyambel, biar nggak nyambel. Betul. Seger. Guys. Kamu mana lo? Enggak mana? Ya nanti nunggu jatah preman Pak Mehmet. Ya, terus mangan. Mau seperti ini. Aman. Kalau ngintil Master Bill aman. Kalau ngintilnya Master Bill aman. Pak Mehmet. Istilah Master. Soto bening ya. Soto bening. Teksturnya karena ada berasa banget nih. Kol sama apa namanya? Toge. Sama kaldu sapinya kerasa ya. Iya. Ya. Mericanya juga oke. Ini Mas Dani kalau tiap ke Jogja selalu makannya di sini. Beliau tiap hari. Sehari bisa sekali, 2 kali. Salam ya buat Mas Dani. Iya. Ngangkat. Mas Dan. Siap. Monggo dilanjut ah. Digas dulu ah. Sotonya.
Mantap. Mantap. Beneran. Makasih ya Pak Men. Berpan dagingnya. Nggak biasa kan suka nemu. Kayak ini sapinya masih muda udah bikin Masih ABG ya, sapi ABG. Atau Mas guys juara wis. Oke. Jarang lihat kan atau Mas di segmen kuliner. Nah, ini di ADDB ditayangkan. Oke. Salam kenal. Salam kenal sama. Terus pada kenal Mas. Kolom komennya banyak tadi posting. Ini Pak produser kita yang selalu boys. Ada Kak Stefan, ada Jogja, ada Ceylon Seven. Ini guys produsernya Ceylon Seven. Aku rasa ngomong soalnya Mas Yoyo gojekannya lu ngangkat Pak. Aku belum ada apa-apanya. Yang padi juga ini. Padi ya, siap. Kenapa padi nggak dibahas? Karena ini di Jogja tuh, jadi saya bahasnya Sela dulu. Begitu nanti konsernya di Jakarta, berarti ada Mas Stefan, ada Jakarta, ada Padi ya kan. Ini Padi Surabaya gitu. Oh, kan di Jakarta base-nya. Mas, jalur iki Mas. Jalur anu jeruan itu lah. Iso. Mari makan dulu guys. Makan wes. Seger ini guys. Seger. Pak Soleh. Seger dalam negeri. Terus pisaunya sini. Oh, ini apa Mas? Iso. Enak itu Mas, enak Mas. Bukan. Mau Mas. Bukan. Aku juga baru tahu ini. Ini usus ya? Usus. Depannya usus ya. Tamusu ya? Tamusu. Keren. Nggak ngerti Sunda ya? Mas Yoyo menikmati kerupuk. Apa makan itu kudu ono kerupuk ya? Iya, biar balance kayak musik. Ibarat nggak ada kerupuknya kan, kalau musik kan bass tok isi gitu. Begitu ada kerupuk kan ada treble-nya gitu. Iya kan, bass treble itu pas. Koyo mangan soto gak gawe mangkok. Iya. Kayak cara ngape. Iki lucu. Aku gak iso ngomong sih. Harus ketemu Mas Yoyo. Iya, ini nih. Yang ini Mas. Yang ini source-nya beda enak. Nggak pas makan pesing. Kerupuk Ini lebih lagi enak. dibahas sejarah kerupuk sama Mas Yoyo. Kerupuknya lebih crunchy. Lebih crunchy ya. Batman. Berkah. Wow. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin. Masya Allah, atau Mas guys. Kulinerannya kalau nggak sama Mas Ben, semisal sama Gigi, kuliner favorit di Jogja apa? Begini, Iya, kopi kelotok. kopi kelotok ya. Masakan-masakan itu ya, nasi-nasi beso gitu ya. Kopi kelotok. Bukan, Gitu. dia lodeh Lodeh. sama Telur dadar. ya. Terus sama pisang goreng oke tuh. Oke, favorit atau Mas di situ. Kopinya kopi apa Pak? Kopi pangku. Kopi tradisional. Tapi ini apa? Tradisional.
Cuman kalau nambah jangan. Apa aja? Tambah apa? Tempe 1 aja. Kerupuk telur. Kerupuk 2. Kerupuk 1. Oh, kerupuk 2 ini 1. Apa? Boleh. Itu dari iso. Ya. Jadi yang 10. Oh, namanya 10 lah. Iso 1 orang 1. Kerupuknya 10. Bib, master deal selalu. Andalanku ini. Kompromi dan fleksibel. Itu yang saya suka dari dia. Tenang, cool ya, diam-diam aja. Senyumnya selalu karismatik. Senyumnya selalu karismatik ya. Walaupun nang kasih ruwet kayak apa deh selalu senyum. Ya kan? Ruwet kayak apa deh selalu senyum. Memet ya, Memet Keren. SBY. Full senyum masih. Oh iya, Siapa punya apa? John. Kita ini kan? Ini ya? Bebas sih mas? Ini kan? Ini coba yang ada mic aku. Kita harusnya sana. Soundcheck sudah selesai, makan siang sudah selesai. Sekarang waktunya Ahmad Band istirahat. Habis istirahat langsung standby, siap-siap OTW venue untuk perform alias konser di Jogja di acara latihan Pestapora bersama Ahmad Band at Yogyakarta.